السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. sa liv la, Koran, pena dout ladan, pena dout kisannla sa liv la, pena dout dan Koran la. E li enn gid pou bann ki ena lapiete. Savedir kan enn dimoun, li finn ena, e li finn dir li ena iman, e li dres so lavi drwat. Kouma enn dimoun ti vinn kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ti dir li, donn mwa enn program, enn parol, enn fraz, ki mo atrap sa, e sa sifi pou mwa. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "قل آمنت بالله ثم استقم." Dir, mo ena iman lor Allah, answit dres to lavi drwat. Savedir la, si li veridik, li pran sime taqwa. E apartir taqwa ki dimoun la inn desid pou pran, li gagn Koran kouma enn huda pou li. Li monte mem la, li al lor pozitif. Enn vinn zwenn lot. De lot kote, si li kit sime drwat, li al dan negatif, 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 si li pa fer atansion, li koul net. Me kan nou vinn lor lemo taqwa, enn kantite koze, enn koze lor taqwa, e nou pa pou repete. E inn vinn lor kontan e per. De emosion. Kontan Allah Taala, savedir ena taqwa. Pandan enn tan, inn dir sa. Per Allah Taala, amenn taqwa. Ena lontan inn dir sa. Apre, li vinn toulede, kontan e per. Kontan kot bizin kontan, per kot bizin per, sa amenn twa dres to lavi. Apre, li vinn lor prezan dan saki Allah ordonn fer e absan dan saki Allah inn defann fer. Sa ed twa dres to lavi. To kalkile, tou koze ki ena pou koze, tou aksion ki ena pou pran, tou sa ki ena pou bizin fer, pou bizin gete, sipa ena ladan lobeisans Allah oubien dezobeisans Allah. Si ena lobeisans, mo fer li, mo profite. Si ena dezobeisans, fode mo pa fer li, parski si mo fer li, mo perdi. Prezan dan saki Allah inn ordonn fer, absan dan saki Allah inn defann fer. Sa de fraz la, li ase pou enn lavi sa. Me pa tou kiksoz ki'nn dir depi lepok Hazrat Ali, depi lepok Othman, depi lepok Omar, depi lepok Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu, depi lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena kiksoz ki'nn fini dir, me ki pa ankor ariv ar nou. Dimoun pa'nn lir, pa'nn partaze, me detanzantan, kan ou avanse, ou gagn enn lekleraz. La nou pe aprann ki Sayyidina Ali bin Abi Talib radiallahu anhu, li ti donn kat konstriksion de mo pou taqwa. Li dir, taqwa, lapiete, parezgari, saki zot pe dir, prezan dan saki Allah inn ordonn fer, absan dan saki Allah inn defann fer. Kouma zot pou ed zot lor la? Li dir, premierman, Laper vizavi le Plus Haut. Laper vizavi Allah. Laper pou selwi ki posed tou mazeste, tou grander. Al-khawfu min al-jalil. Ena ankor trwa pe swiv. Sa enn la mem paret ti pou ase. Al-khawfu min al-jalil. Laper, lakrint, per, tansion dezobeir li, li kisannla, se Allah, selwi ki ena tou mazeste. Li swiv par enn deziem, wal amalu bit tanzil. Fer aksion, fer travay, viv dapre sa ki finn desann, savedir Koran. Tanzil. Al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil. Me si enn kikenn ena lakrint Allah, li pe fer sa zefor la pou li viv, e li fer zefor pou gete ki Koran inn dir, pou li amenn so lavi dapre Koran, savedir par lord Allah, li pou avanse. Sa lavansman li pou fer la, savedir li lor sime taqwa. Si li lor sime taqwa, li pou gagn Koran kouma enn gid, savedir so lavi vinn fasil dan lobeisans Allah Taala e lwin ar dezobeisans Allah. Al-khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil. De inn ale, res ankor de. Trwaziem la, war rida bil qalil. Jalil, tanzil, qalil. War rida bil qalil, savedir satisfaksion avek tigit. Parski sa, li enn pwin de karakter pwisan dan zefor pou gagn taqwa, pou gagn lapiete, pou gagn parezgari, pou kone kouma pou prezant sa ki Allah inn ordonn fer, absant sa ki li finn defann fer. Ar-rida bil qalil, satisfe ar tigit. Me sak fwa, si mo reisi satisfer mwa avek tigit, mo pou ena enn, mo pou ena enn tandans res avek Allah Taala, res pe dimann li, res pe remersie li. E mo satisfe ar sa ki Allah Taala donn mwa. Enn tigit pli lwin, letan mo gete, mo trouv lansegnman Nabi Karim sallam fini eklere laba, pe dir, "Da' ma la nas yuhibbuka nas. Da'i dunya yuhibbuka Allah." Abandonn propriete dimoun, dimoun pou kontan twa. Sa ki pou li, pou li. Pa rod gagn sa ki pou li. Da' ma la nas yuhibbuka nas, dimoun pou kontan twa. Da'i dunya yuhibbuka Allah. Pa mor pou dunya. Travay, manze, bwar, tou korek. Me selman mor pou dunya, rod gagne, rod gagne, pli pa gagne, pli gagne pa ase. Non. Si to resi debaras twa de sa lide la, Allah Taala pou kontan twa. Da' ma la nas yuhibbuka nas. Da'i dunya yuhibbuka Allah. Mintnan, dan sa kokiy la, si to'nn resi gagn admision ladan, be lerla, sa osi, to satisfe avek tigit. Ar-rida bil qalil. Nou ti dir ena kat, nou dir trwa la, res ankor enn. Al-khawfu min al-jalil, laper pou Allah Taala. Al-amalu bit-tanzil, zefor dapre Koran. War-rida bil qalil, satisfaksion avek tigit. E dernie li, Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kama qal radiyallahu anhu, al-isti'dad bir-rahil. Preparasion pou depar. Depar isi, se lamor. Preparasion pou lamor. Mwa, mo pe viv, mo pe plis, on dirait, fie lor lezot pou prepar mo lamor. E ok, kan mo mor, be la, li bann la ki pou les mwa pouri la santi pi. Nou bizin organize, non? Nou bizin organize. Pou amenn mwa kabristan pou fouye, pou fouye, pou fer mal lor mwa, inshallah. Me sa, li pa pe dir sa, li. Li pe dir dimoun la dan so vivan, dimoun la dan so vivan, li prepar so depar. Savedir, si mo kone, mo sir, mo bizin ale, e vremem mo bizin ale, me tou depar nesesit enn preparasion. E bien souvan, bann preparasion ki mo fer pou bann ti, ti bout depar, li depas nesesite. Si mo bizin, sipa, sink semiz pou vwayaz ki mo pe antreprann, ifo ki mo met 15 semiz. Si mo bizin, sipa, trwa serviet, ou trouv mo fini met sink serviet. Plis ki bizin. Wi, ki lide ki perse, pran prekosion. Me prekosion, ena boukou prekosion spiritiel ki bizin pran. Boukou prekosion kot Allah Taala ki bizin pran. Al-isti'dad bir-rahil. Savedir, mo bann pratik adorasion Allah Taala, mo bizin vey li bien. Mo'nn fini kone ki dan pratik adorasion Allah, ena sa ki obligatwar e sa ki pa obligatwar. Dan sa ki pa obligatwar, ena ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer touzour. Li pa obligatwar, me toultan li fer li. Mwa, sunnat Fajar, ek ena ankor lezot. Pa obligatwar, me li fer li toultan. Mintnan, ena bann lezot ki pa obligatwar, ki parfwa li fer, parfwa li pa fer. Bann sunnat mem. Dan namaz mem ou gagn li. Dan bann lezot aksion osi ena. Li fakiltatif. Li fakiltatif. Plis ou fer li, plis lavantaz pou ou. E plis ou fer li, plis ou pou anvi fer li. Ala, aster-la, enn kiksoz ki raport boukou profi, ki bien dan mo porte, me par neglizans, mo rat boukou. Tilawat Koran. Pou enn, sakenn parmi nou ti bizin fer zefor pou aprann Koran par ker. Sakenn parmi nou. Sa ki konn lir, li get dan liv, li aprann. Sa ki pa kone, enn kikenn lir, oubien li met enn soz, li met enn CD. So kan laparey ena sela, li ekoute, li aprann par ker. Pa bizin Koran antie. Me met dan ou lespri. Met dan ou lespri ki ou pou aprann Koran par ker. Ou ariv sink lalinn, sink lalinn. Me ou rant dan koulwar bann ki pe aprann. Ou ena sans gagn depi Allah Taala enn anz ki vinn ansegn ou. Fode ou aprann. Si ou va dire ou fie lor lezot pou aprann, me lezot va aprann, ou pou res lor ti pwin. Pa pe dir ou kas montagn, me amenn enn tigit toulezour. Aster-la, tilawat Koran, sa toulezour bizin fer. Parski si mousalman pa lir Koran, sa pou lir. Mizapar so konpran, so lir mem bizin lir. E bann soura ki ou konn par ker, sa ou bizin diviz so kantite, ou met enn valer, mwa mo pe panse, enn valer 10, 15 minit toulezour, ou lir bann soura ki ou deza kone, get dan liv, lir. Parski defwa, avek pasaz letan, enn erer ki ou'nn fer, li persiste, li ale. Li persiste. Enn erer A, ou'nn dir I, oubien I, ou'nn dir A, et cetera. Pa tcheke, li ale lor fot. Ouver Koran, ou gete, ou lir sa ki ou kone. Tasbihat, subhanallah, walhamdulillah, et cetera. Bann aksion sinp ki amenn bann rekonpans enorm, imans. Kan nou get bien, nou get letour nou, nou trouve ki dimoun dan lemond manke kiksoz. Letan ou gete depi gramatin ziska tanto, an mwayenn, dantifris, bros adan, dile, diber, vini ziska tanto, e te dorye, dra, et cetera. Preske tou sa ki li bizin, li ena. Tigit boukou, li ena. Mais comment se fait-il ki les habitants du monde manke, ki manke? Pena pou dir non sa, nou manke, nou manke, nou manke, nou mank kote spiritiel la. Ibadat Allah Taala nou manke. E pa bizin personn vinn pous nou pou fer sa. Noumem ezeman, nou kapav pran nou responsabilite pou ogmant nou kantite ladorasion d'Allah, san ki nou met difikilte lor li. Kan nou koumsa, kan nou koumsa, nou pou trouv nou pe gagn lafreyer d'Allah. Kan enn pese paret, enn tantasion paret, nou santi nou, on dirait, pa pe dir wi deswit. Regardez, li pa bon. Savedir, al-khawf min al-jalil pe rantre. Nou pou trouv nou anvi fer travay dapre seki Allah Taala dir. Kouma Allah dir? Savedir, lerla, al-amalu bit-tanzil. Laksion dapre seki Allah inn avoye. Me lerla, nou lavi pou meble, e nou pou dekouver pou aksepte, parski ena kiksoz ki nou dekouver pa aksepte. Manz boukou, nou dekouver ki li move, mo kontigne. Manz gra eksesif, mo trouve ki li move, mo kontigne. Me sa, set fwa si, nou pou trouve ki enn tigit mem ase. Ar-rida bil-qalil, enn tigit ase. Satisfe avek tigit. E kan mo pe al koumsa, mo preparasion pe fer pou mo kit dunia. Al-isti'dad lir-rahil. Me selman, fode ki mo met plan la divan mwa. E mo anvi fer li, mo dimann Allah Taala ed mwa met li a exekision. Li dan mo lavantaz pou mo dir Allah, ansegn mwa Lekoran. Li dan mo lavantaz pou mo dir Allah, ya Allah, ansegn mwa fer to ladorasion, ansegn mwa namaz. Parski mo bizin abitie mwa ar koz avek Allah. Mo met mo bann aplikasion. E tou seki mo dimande bon pou mwa, Allah pou donn mwa. Boner oubien tar, tigit letan, boukou letan, parski li, Allah Taala dir, "Ud'uni astajib lakum." Dimann mwa, mo pou donn zot. Ud'ullah wastaghfirullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Plizier fwa dan Koran, Allah Taala donn nou lord fer so louanz. Defwa, fer so louanz dan gramatin e dan tanto. Nou trouv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ankouraz nou lor zikrullah. E avek lafors ki bizin dan bann ki imazinn Allah, zot lexanp se bann vivan. Bann ki pa mazinn Allah, zot lexanp se bann mor. Setadir anplas la, ou dan enn aglomerasion, ou pe dir la ilaha illallah, ou pe dir subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Tou bann letour, letan enn kout ou gete, ou trouv bann dimoun ki pa pe fer zikrullah sa. Savedir dan tou sa la la, ena zis ou tousel ki ena karakter vivan. Leres inn fini perdi karakter vivan, inn rant dan kategori mor. La ilaha illallah ranpli lespas ki existe ant lesiel e later. Pena okenn plint, pena okenn reket ki enn serviter Allah Taala plase, exsepte ki Allah Taala kone. Mem lor lord ki Allah Taala done, li dir, tir lor sa zanfan la. Zot ap li ki fer zanfan bizin mor. Letan bann anz inn ale, inn tir lor, inn vini, li dir zot, Allah Taala dir zot, zot inn tir lor plezir lizie, freser leker mo serviter. Bann la dir wi. Selon to lord. Li dir, be ki mo serviter inn dir? Linn dir, linn fer pran pasians, linn dir, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Nou pou Allah e ver Allah Taala nou retourne. Linn fer louanz Allah Taala. Allah Taala dir, konstrir enn lakaz pou li dan Jannat e apel li Baytul Hamd, la maison de louange. Sa apel Allah Rabbul Alamin. Me si ou dire mo may mwa, depi gramatin ziska tanto, ar zis materyel, e pou ariv aswar, mo dormi osi, mo pa pou fer gran soz. Fode ki mo sorti, mo ena dan mo lespri, mo obeir Allah Taala. Ena dan bann serviter Allah Taala dir, "Ya Allah, mo pa kapav fer to louanz kouma bizin. Twa to kouma to'nn dir to ete. Allahumma inni la astati'u thana alayk, innaka kama athnayta ala nafsik." Ya Allah, tou louanz, tou grander pou twa. Kouma bizin, kouma merite pou to mazeste e pou sipremasi to lotorite. Allahumma lakal hamdu wa lakash shukr, kama yanbaghi li jalali wajhik wa li azimi sultanik. La ilaha illa anta subhanak, inna kunna minaz zalimin. Allahumma inni as'aluka lana bi asma'ikal husna, allati idha du'ita biha istajabt, wallati idha istughfirta biha ghafart. Ya Allah, mo dimann twa pou nou tou, an me servan de to bann pli zoli nom, bann nom ki kan dimann twa par sa to done, bann nom ki kan dimann twa pardon par sa to pardone. Allahumma rabbana tawaffana muslimin walhiqna bis salihin. Fer nou mor mousalman e lev nou parmi to bann serviter devoue. Youssouf alayhis salam, li profet, so papa profet, so dada profet, so pardada profet. Youssouf, Yakoub, Ishaq, Ibrahim. Sa nivo kot li ete la, li dimann sa dwa la. Me kot nou, kot li? Dan Koran, bien sir, li dir, "Tawaffani anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Se li, Youssouf, ki pe dir sa. Allahumma ihfazna min azabil qabr wa min nari jahannam. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha. Allahumma rabbana tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa ihfazna min azabil qabr wa min nari jahannam wa akrimna bi jannatik wa minhal firdaus. Nou dimann Al-Firdaus. Pa dir kot mo pou al dimann Al-Firdaus, mwa. Dimande, parski Rasoul sallam dir ou dimande. Li kone li. Li dir ou dimande, dimann Al-Firdaus. Allah Taala li get sinserite li. Wa li nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al-wasila. Pwin pli ot, pli onorab dan Jannat. Ki li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, dimann sa pou mwa. Zot mo oumma, dimann sa pou mwa. Allahumma amin. Allahumma salli wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Min Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain wa Hamza wal Abbas wa ibnuhum ridwanullahi alayhim ajma'in. Ummahatil mu'minin ridwanullahi alayhinna ajma'in. Wal muhajirin wal ansar min ar-rijal wan nisa wal awlad wal banat ridwanullahi alayhim ajma'in. Wat tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin ridwanullahi alayhim ajma'in. Kama sallayta wa kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.